Amoda heriol i'r ddau dîm yr wythnos yma, y gwynt yn gryf, ond Aberafan eisiau cychwyn yn gryf a'r gic yn wych gan Keelan Cullen. O Scott Whitlock yn casglu a mae o yna o dan y pist, cais cynta i Aberafan. Whitlock. Allan ni Ashton Evans yn cael ei daclo ar bel angen i ailgylchu. O, gwych, Joe Gage yn dawnsio rownd yr amddiffyn. Cullen yn derbyn y dacl ond yn cael y bas i ffwrdd. A mae'r bel dal yn fyw. Aberafan yn trio'i gorau i ailgylchu'r bel yma'n hyn. A dyma nhw'n dod. James Clegg, mae'n croesi'r linell a mae'r cais yn ddilys i'r tîm cartra. Maen nhw'n mhellach ar y blaen. Pen-y-bont yn ceisio torri trwy amddiffyn cadarn Aberafan. O, bel dda gan Bynel. Allan ni Macaulay Rowley ar yr asgell. Mae ganddo fo'r coesa a mae o'n cyrraedd. Pen-y-bont nôl yn y gêm. Aberafan ar lein ymosodol i'r blaen. Maen nhw'n penderfynu mynd. O, a mae'r pŵer bendant ganddyn nhw. Dwi'n meddwl bod yna stopio y blaenwyr yma a mae'r cais yn dod i'r bachwr Luke Davies. 19-5 y sgôr erbyn hyn. Pen-y-bont yn edrych i ymosod o ddyfnder. O, pas wych gan Ben Bynel. Macaulay Rowley a fo'n gweithio'n dda unwaith eto. Scott Del Nevo ar dacl i ddod â Rowley i'r llawr. Pêl gyflym i angen rwan. Harvey Nash yn ceisio dawnsio rownd yr amddiffyn, ond does na ddim ffordd trwyddo. Felly dyma nhw'n dod unwaith eto. Pen-y-bont gorfod bod yn amyneddgar. Twrio am y bel na. Dos am mewn o'r mae yna. Nash wedi cyrraedd. Allan i'r asgell. Price i Bynel. Bynel i Lloyd Wilkins. Rhediad gwych. A Benji Williams yn sgorio. Unwaith eto yr wythnos hon. Y chwarae o un ochr y cae i'r llall. Pen-y-bont yn licio gwneud hyn dyddiau yma. Dechrau da i'r ail hanner i'r ymwelwyr. Whitlock ar gic uchel, ond di mynd i nunlla y gwynt yn ofnadwy heddiw. A Ben Evans sy'n casglu'r bel rhydd. Price allan i Joe Gatt. A Pen-y-bont sy'n manteisio. Pen-y-bont dros y linell gais. Yr ail hanner di bod yn wych i'r ymwelwyr hyd yma. Wedi cau y bwlch a rwan fydden nhw'n edrych i fynd ar y blaen. Lein ymosodol. O, a mae'r bachwr yn rhydd. O, a'r bas i Harry Olding, a mae o dros y linell. Pen-y-bont wedi rhoi hyn ar y blaen. Mae gennym ni gêm yma, boys. Dydy Aberafan heb roi unrhyw bwyntiau ar y bwrdd ers yr hanner cyntaf. Felly mae rhaid iddyn nhw ddod o'r ardal yma o'r cae fo pwyntiau. Dos bosib os dyn nhw am aros yn y gêm yma. No, maen nhw'n lledu'r chwarae, mae'r bylcha yn agor, mae'r cais yn mynd i ddod i Sam Matthews, a dyna chi gais pwynt bonws y tîm cartra. 2 bwynt sydd yn ddisgrym ymosodol i Ben-y-bont. A maen nhw'n cael y fantais gan y dyfarnwr, a dyma nhw'n dod. Ed Hawley, ydy wedi wneud digon. O, y dacl yn nerthol, yr amddiffyn yn gry gan Aberafan. Mae rhaid i Ben-y-bont ail osod. Benji Williams di hwn. Ydi o di wneud digon? Naddo. Ydy'r cais yn mynd i ddod? Yndi, ond i Corey Lewis, yr eilydd o fachwr. Mae Pen-y-bont nôl ar y blaen. O, gwynt yn tynnu'r bel na nôl. Unwaith yn rhagor. Mae'r amoda yn erchill yma, ond y meddiant gan Aberafan. Maen nhw angen cael eu hun nôl yn y gêm. O'r bas yn wallus. Pwy sy'n mynd i fod yna gynta? O, gwych gan Ben-y-bont. Maen nhw'n rhedeg yn cwrsio'r bel. A Ben Bynel, ydi o'n mynd i gael ei? Na, di Chris Williams sydd yna. Ond dydy o ddim ots. Mae Pen-y-bont wedi sgorio cais buddigol y gêm. Mae gamgymeriad gan Aberafan. A'r ail fuddigoliaeth o'r tymor i Ben-y-bont yn unig. A nhw y dynion mewn glas a gwyn sy'n mynd â hi ar faes y Talbot Athletic Pnauma. Y sgôr terfynol, Aberafan 26, Pen-y-bont 36.